Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цӀена хир долуш долчу хьадисехь: АллахӀ Делах, Делан Элчанах тешаш волуш: «من قال إذا أصبح وإذا أمسى», ша Ӏуьйренга ваьлча аьлларг мила велахь а, ша суьйренга ваьлча суьйрана аьлларг мила велахь а: «رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا». «رضيت بالله ربا», АллахӀ Дела сайн Дела хиларна реза хили со, «وبالإسلام دينا», ислам дин сайн дин хиларна реза хили со, «وبمحمد نبيا», Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сайн пайхамар хиларна реза хили со. «إلا كان حقا على الله أن يرضيها». Кхана догӀу долчу къематдийнахь АллахӀ Далла тӀехь хьакъ хилира и аьлларг реза вар, ай ялсаманица бекхам бар. Кхечу пайхамар хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар боху: и аьлларг мила велахь а, цуьнан куьг дӀахоьцур ма дац ша и ялсамани чоь ваккхалца. Я АллахӀ, хӀара хьадис даржийнарг мила велахь а, хьо реза вар дуьхьа, бакъволу хьо реза волуш, и ялсамани важиб йинчарах вехьа иза.